Longtrai Valley 14 Koromsorani bisingni khopjak Monogar amchaio CPIM, DYF tei TYF ni adongrok mungtham sanmungno sanlaiwi Monohatibo kotor khe rally khaimani nukjagwi phaikha tini. Bisi kwdwkmani yagulo no tini CPM rokni dol dol khaino Monohati kwlwi sarawi rally khaimani nukjakha, nainaidi norok chini Kok Tripura ni mangpilio. প্রতিবাদ মিছিলে দলে দলে যোগ দেন। যোগ দেন, যোগ দেন। অবিলম্বে রাজ্যে শূন্য পদ পূরণ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। আমাদের লড়াই চলছে। চলছে, চলবে। আমাদের সংগ্রাম চলছে। চলছে, চলবে। এই লড়াই। Monohati o himbotor khumlaimani norok. Tunui chini actually main program wngkha chini tunui Tribal Youth Federation Longtrai Valley Mohokuma Committee ni nobom bibhagiyo sonmilon. I sonmilon tunui, tunui je DYF ebong TYF kathalaioi tunui je rajyoni ebong ADC sorkarni je bongni porikathamogoro chakri lathani durniti ebong rajyo sorkarni thani bibhinno je kormosongsthanni bagwi je chwng tini DYF TYF baksa mile chini je hembotok hemwi tini chwng i Monu bazar porikroma khaikha. Main je issue wngkha chwng lokho khaikha je rajyoni ebong ADC ni ebong kendroni je triple engine ni je sorkar, chwng lokho khaikha i sorkarni amolo je kok sagwi sabka sar sabka bikas thansa oboni kok sagwi je chini Tiprasa rok bai jebabe adibasi rok bai protarona khaikha, rajyoni jati upojati bai jebabe protarona khaikha i sorkar, i sorkarni biruddhe chwng khadumung phunugwi chini je rally. Ek number wngkha je Tripura rajyo deyo ebong chini i ADC elaka deyo kwbangma rwng swrwngnairok sikkito rok kamo tongwibo chakri lamani khetre durnitini chwng ongshogrohon, durnitini lokho khaikha. Ebong sathe sathe jubokrok kormosongsthan i rajyo de kwrwi baire thangwi, baire kam khaina thangwi koyek din sakang nok lokho khaikha na Koromsorani kaisa charai. Ogo nogo chanani mai kwrwini bagwi baire Hyderabad thangwi train de lama de to thwina nangkha. I jaga de bagwi chwng rajyo ebong ADC sorkarni sani chwng jobab biyo je rajyoni jubokrokno je kormosongsthan rwthani tainoi betho kok romani je kok narwkya. Eboni karone chini khadumani de rally. Chwng oboni thani chwng appeal khaio je ADC sorkarok je sorkar phai tabukbo sothik bhabe je purnango committee gothon khaimaya kho, rajyoni Tiprasa hamkraini bagwi samung khainani bongni uddog tama ebong i ADC de sikok baga je chakri nagwi je tongkosong tongnai jara thansani bumungwi bibhinno protarona khainai oboni jobab rwna nangthong ADC sorkar. Oboni bagwi chini khadumung, oboni sathe sathe rajyo ebong kendro ebong ADC ni je vacancy purung tongnai, shunno pod tongnai, niyom niti mani bono jate chakri lanangthung. Obono chini tinini sanmung DYF ebong TYF jodi ahai khaijaya hwnkhe agami dino brihottor andolon chwng nakholnai. Obono chini message sara Tripura ni jubok juboti no i sorkar, ADC sorkar ebong Tripura ni sorkar, soirachari sorkar oboni biruddhe lama nakholwi protibad khaina bagwi chwng bongni bai haido khainai. Agami dino TYF, DYF bai baksa phaiwi lorai songram khai nijini odhikar no mana bagwi andolon kormosuchi phaina bagwi chwng bongno aido khainai. Aswkno chini koimung, Inkalab Jindabad, TYF, DYF, long live.